iya. Tama. Yes, no, mga kasimanwa, live kita iya makaron sa may Barangay Tamalagon, iya karon sa banwa it Tangalan, kung siin ngani may sangka aksidente uman, no, nga nageuntad kaina eamang ra nga aga-aga, mga alas 2 it aga-aga, iya karon sa may bahin it Barangay Tamalagon sa banwa it Tangalan, no? Kung siin makita naton nga dumiretso sa may raya karon nga gilid it karsada rong raya karon nga truck. Ag makita naton, no, nga sumunggab raya sa raya karon nga madya baeay ngara, no? Medyo ano man ngani ra, bukon man it ano, no, wa man ta ginaistaran raya karon nga baeay, medyo ano man lang man ngani ra, medyo may kubo-kubo imaw, no? Nga ginasugid ngani nga madya baraka ta raya imaw, batchoyan rong raya karon nga nasunggaban. Sir, ano po ba yung nangyari, sir, kaninang madaling araw? Dumulas. Oo. Dumulas yung ano, yung pagpreno niya, dumulas siya kasi bagong gawa yung ano, yung daanan. Kasama kayo, sir? Magkasama kayo? Oo, kasama, dalawa kami truck, magkasunuran kami. Oo. Pero saan po nanggaling yung ano, yung truck na 'to, sir? Sa Bacolod. Sa Bacolod pa kayo nanggaling. Pero dito yung direksyon niyo sa Kalibo. Tapos, ano sana kami, pa-Caticlan. Pa-Caticlan. Tapos, saan na naman sana kayo papunta, sir? Maynila. Pabalik na ng Maynila. Pero pagdating dito, nawalan kayo ng kontrol. Nawalan ng kontrol yung ano. Pagpreno niya, dumulas. Hindi, kumapit yung preno, pero madulas na. Kasi umuulan eh, lakas ng ulan eh. Mga anong oras nga 'to, sir? Alas 2. Mga alas 2 kanina. Oo. Kamusta, sir? Ilan yung sakay ng truck na ito, sir? Isang helper. Oo. Dalawa lang sila. Kamusta yung mga sakay, sir? Okay naman sila? Wala nga aksidente iya makaron. Ag makita naton nga dumiretso gid raya, no, ag nagtiko gid ngani rong ana kara nga sa may printing nga porsyon, ag maeagko gid ngani rong raya kara nga truck, no, mga kasimanwa. So, iya man makara ro aton kara nga mga katapo it Tangalan Municipal Police Station para nga imbestigaran rong raya karon nga nageuntad nga aksidente. Ag suno ngani, no, sa raya karon nga aton kaina nga na-interview, hay maghalin sanda ra, mga kasimanwa, sa Bacolod, ag iya karon sa direksyon it Kalibo, no? Ag paagto ngani kunta sa Caticlan para nga magbalik sa Manila. Rong raya mat nga truck ngara, mga kasimanwa, hay kasunod man lang man da, ag wa mat raya ngara na-imbolbar man abi mana sa aksidente, no? Ag may puno ngani. Oo. Di, di. Di pala. Para rescue siguro 'to. So, agtunan naton dun, no, tag-iya it raya karon nga ginsunggaban ngara nga batchoyan, no? Ginasugid naton nga batchoyan. Hara gid rong sumueod gid ngani ra. Sige, dali yan. So, aray, no, sa may puno ngara ag nahueag da ngani, no, rong iba nga parte it daya karon nga puno ag nasugid nga batchoyan kuno rong raya kara nga ano. Aton nga i-try, no, it interview rong raya kara nga. Imaw ro tag-iya. Ma'am, good morning. Pwede ka-interview kay Energy FM kami, Nay? Energy FM. Imo ro raya